Pnawn da a chroeso I sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddi yn canolbwyntio ar 12 TGAU Cymraeg, sef Sgiliau Darllen, ac yn cael ei gyflwyno gan Miss Awen Jones. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Miss Jones yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gyda chi unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ag ateb o fewn y digwyddiad byw hwn ac fe wnewn ein gorau I ateb eich cwestiynau. Nawr bydd y sesiwn yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr iawn I chi, Miss Jones, a nawr draw ato chi. Diolch I chi. Prynawn da I chi a croeso i'r sesiwn gyntaf. Yn heddi byddwn yn canolbwyntio ar y sgiliau darllen, ac yna mae'r sesiwn yma yn canolbwyntio ar gyfer yr arholiad yn mis Tachwedd, ac yna cyfle I chi adolygu y sgiliau bydd angen arnoch chi. Iawn te, yn gyntaf, eleni mae Cybac wedi cyflwyno gwybodaeth ymlaen llaw ar gyfer yr arholiad Gymraeg Iaith. Mae yna 2 uned, 2 bapur arholiad, uned 2 yn gyntaf, ac mae'r bwrdd arholi wedi cyflwyno gwybodaeth I ni taw ar gyfer yr adran darllen, Cymharu fydd y pwnc y byddwn ni'n astudio eleni. Hefyd ar gyfer uned 3, adran B, y gwybodaeth ymlaen llaw sydd wedi cael ei gyflwyno yw taw y ffurfi ysgrifennu yw llythyr a hefyd adolygiad. Felly, mae yn bwysig eich bod chi yn gyfarwydd ar sgiliau yma ac yna eich bod modd I chi I ymarfer yn cael y marciau gorau. Felly, yn ystod y sesiwn heno, byddwn ni'n canolbwyntio ar y bapur uned 2. Y prif sgil y byddwn yn canolbwyntio yw y sgil cymharu. Iawn te, pa sgiliau sydd angen I ni ymarfer ar gyfer y sgiliau darllen? Wel, ym mhob papur TGAU, mae yna amrywiaeth o sgiliau gwahanol. Yn gyntaf, mae yna gwestiynau byr sydd yn galluogi pawb I ateb rhyw fath o gwestiwn. Mae'r cwestiynau darllen yn amrywio o rhan marciau. Mae rhai ohonyn nhw'n 1 marc neu 2 marc, ond hefyd mae yna gyfle I chi I ymateb yn estynedig. Mae yn bwysig eich bod chi yn ymarfer pob math o sgil, ac hefyd bod chi yn ceisio I ennill cymaint o farciau a phosib. Mae rhai cwestiynau tua diwedd y papur darllen yn disgwyl I chi I ymateb gyda tua tudalen o hyd, ac mae rhain yn werth tua 8 neu 10 marc. Dydyn ni ddim yn siŵr pa fath o sgil bydd yn cael ei arholi, ond y tro yma mae Cybac wedi dweud taw cymharu bydd y ffocws ar gyfer y papur uned 2. Felly, mae yn bwysig ein bod ni yn dysgu y sgil yma. Felly, y sgiliau darllen ar gyfer y papurau. Cymharu, crynhoi, technegau arddull, bwriad yr awdur a hefyd agwedd yr awdur. Mae'r sgiliau hyn yn bwysig. Fe fyddwch chi wedi ymarfer llawer ohonyn nhw yn y dosbarth. Iawn te, uned 2 y cwestiynau darllen. Beth sydd angen I ni wybod cyn I ni I ganolbwyntio ar y mathau o gwestiwn cymharu. Yn gyntaf, ar gyfer cwestiynau darllen, mae rhaid I ni gymryd yn amser I ddarllen y darnau darllen. Mae yna sawl un ohonyn nhw. Fel arfer, mae tua 6 ohonyn nhw, ond maen nhw yn ymrywio o ran hyd. Mae rhai yn nhw'n bytiog, sydd yn hanner tudalen, hefyd mae yna a cyfle I chi ddarllen fap neu ddarllen graff, ac hefyd hysbyseb sydd ddim gyda llawer o ysgrifen. Ond, ar llaw arall, mae yna ambell I ddarn ddarllen sydd tudalen o hyd neu'n fwy. Felly mae yn bwysig eich bod chi yn darllen pob un ohonyn nhw. Yn ail, cwestiynau byr ar ddechrau'r papurau. Mae'r papur yn dechrau gyda cwestiynau byr, ac yna mae'r cwestiynau yn mynd yn fwy caled. Mae yn bwysig eich bod chi yn mynd ati I geisio ateb pob cwestiwn. Mae pob marc yn cyfri. Yn drydydd, mae'n bwysig eich bod chi'n ceisio ateb pob cwestiwn. Efallai
y byddwch chi'n gweld ambell i gwestiwn yn fwy caled neu gilydd, ond ceisiwch ateb nhw. Hefyd, mae rhaid i chi ddarllen y cwestiwn yn ofalus. Un dull llwyddiannus wrth ateb cwestiynau darllen yw tanlinellu y prif eirfa yn y cwestiynau. Ewch ati i ddarllen y cwestiwn. Ewch chwileuwch beth mae'r cwestiwn yn gofyn i chi. Ydy'r cwestiwn yn gofyn i chi i gymharu, i grynhoi, i ddadansoddi technegau arddull gan ofyn i chi sôn am bwriad yr awdur, neu barn yr awdur. A oes yna ddau rhan i'r cwestiwn? A oes modd i chi i nodi y technegau arddull sydd yn cyflwyno'r ar gyndal yr sylw, ac yna oes angen i chi esbonio a dadansoddi. Yr un sgiliau sy'n cael ei brofi o flwyddyn i flwyddyn, ac yna rydych chi wedi cael cyfle i ymarfer y sgiliau yma yn eich gwersi Cymraeg. Cofiwch y sgiliau ac yna defnyddiwch hynny wrth i chi i wneud yr arholiad. Iawn te, nesaf, i ni'n mynd i ganolbwyntio ar y cwestiwn cymharu. Sut i fynd ati i gymharu dau ddarn darllen mewn papur arholiad? Yn benodol, rydw i'n mynd i ganolbwyntio ar ddau ddarn darllen heno. Ond yn yr arholiad, mae yn bosib bod yr arholwyr yn gofyn i chi i gymharu fwy na ddau ddarn darllen. Felly, y dull sy'n cael ei ddefnyddio mwyn marcio papur yw, mae rhaid i chi gyfeirio at y ddau ddarn. Mae rhaid i chi i ystyried y pethau sy'n debyg a'r pethau sydd yn wahanol. Ac yna mae hynny'n sicrhau eich bod chi yn ennill ambell i farc. Ond, beth sydd angen i chi wneud mwyn sicrhau eich bod chi'n ennill marciau'n uwch? Wel, y prif beth sydd angen i chi wneud yw dehongli a dadansoddi. Mwyn i chi gyrraedd y marciau uwch yn y papur arholiad, mae rhaid i chi ddehongli a dadansoddi. Felly, ar y sgrin, fe welwch chi bod yna system o sut mae'r arholwyr yn marco. Mae'r arholwyr yn chwilio am bethau sydd yn cyfateb. Maen nhw'n chwilio am un ffaith o ddarn darllen 1, ac yna geiriau sy'n cymharu, ac yna ffaith sydd yn debyg neu yn cymharu yn yr ail ddarn darllen. Ac yna, ar ôl i chi wneud hynny, mae'n bwysig eich bod chi yn dadansoddi a dehongli. Wel, cyn i ni fynd ati i edrych ar gwestiwn arholiad, a chyn gwestiwn arholiad yw hynny, edrychwn ni ar cwmwl geirfa mwyn i ystyried a ydych chi'n gallu dod o hyd i'r geirfa cymharu. Felly, dyma i chi sgrin ar gyfer y geirfa cymharu. Sawl gair cymharu ydych chi yn adnabod yn y cwmwl geirfa yma? Mae llawer ohonyn nhw. Mae rhai ohonyn nhw yn fawr ac yn cael ei ystyried fel rhai syml, ond hefyd mae rhai fwy anghyfarwydd yr allwch chi i gyfeirio ato. Gallwch chi greu rhestr ar bapur. Fe allwch chi nodi yn y chat unrhyw geiriau chi'n dod o hyd i. Neu allwch chi greu tabl eich hun gyda geirfa, tebyg ac yna gwahanol. Felly, yr un fwyaf amlwg yw ac. Ni'n defnyddio mwyn cymharu a dweud bod dau beth yn debyg. Hefyd, y ddau, ond, tebyg, anhebyg, cystal. Dyna ambell i un cyfarwydd i chi. Y ddau hefyd. Y gwrthwyneb, y pethau sydd yn wahanol, ond, gwahanol, i'r gwrthwyneb. Ond. Ar y llaw arall, ar y naill law, i'r gwrthwyneb, yn anhebyg. Mae'r rhain i gyd yn geirfa cymharu, ac mae disgwyl eich bod chi yn ei defnyddio nhw yn eich ateb ar gyfer cwestiwn cymharu.
fe fydd yr archolwyr yn chwilio amdanyn nhw. Ac wrth i chi ddefnyddio rhain, fe fydd yn amlwg yn dangos eich bod chi'n deall beth sydd angen mewn cwestiwn cymharu. Felly, y peth cyntaf, y cam gyntaf, yw i ddarllen y gwybodaeth. Ystyried ffeithiau o'r darn darllen gyntaf. Meddwl ydy'r ail ddarn darllen yn debyg neu'n wahanol, defnyddio'r gair un o'r geiriau yma ac yna chwilio am y ffaith yn yr ail ddarn. Ac yna y rhan pwysig sef dehongli. Ar y sleid nesaf, fe welwch chi gwmwl geirfa arall. Tro yma, dwi am i chi ystyried y geirfa dehongli. Sawl gair dehongli allwch chi weld yn y cwmwl yma? Ydy'r geiriau hyn yn gyfarwydd i chi? Ystyr hyn yw. Pwysleisia hyn. Mae hyn yn pwysleisio. Pwrpas hyn yw. Blaenoriaethu. Mae hyn yn awgrymu. Gellir casglu o hyn. Yn sgil hyn. Profa hyn. Cyfleia hyn. Mae hyn yn cofnodi, yn beirniadu, yn rhoi syniad o. Mae rhain i gyd yn profi eich dealltwriaeth chi o'r darn darllen ac yn golygu bod modd i chi i gyrraedd marciau yn uwch ar gyfer y papur darllen. Dyma rhan mae'r archolwyr yn chwilio. Petai chi yn canolbwyntio ar nodi beth sydd yn debyg ac yn anhebyg yn unig, ac ddim yn dehongli, byddwch chi ar y bandiau isel o'r cynllun marcio. Hanner ffordd, 3 neu 4 marc ar gyfer nodi effeithiau. Wrth i chi i ddehongli, mae'n bosib i chi i ennill marciau yn uwch. Felly, yn ystod y sesiwn heno, rydyn ni'n mynd i ganolbwyntio ar gyn bapur arholiad. Mae angen i chi i ddarllen y ddarn darllen ac yna mae'n enghreifftiau o atebion. Fe fydd angen i chi wedyn ystyried pa farc y byddech chi'n rhoi i'r ateb yma ac yna cyfle i chi wella yr ateb. Iawn de, y darn gyntaf. Yr enghraifft gyntaf sydd gennym ni yw cyn bapur arholiad TGAU. Ac mae'r papur yma yn canolbwyntio ar y thema chwaraeon. Yn gyntaf, mae'r darn darllen gyntaf yn canolbwyntio ar Iora Wyn, ac mae'r ail darn darllen yn canolbwyntio ar Laura McAllister. Y cwestiwn ar gyfer y dasg oedd darllenwch y 2 darn darllen ac yna cymharwch brofiadau Iora Wyn a Laura McAllister wrth ddilyn tîm pêl-droed Cymru. Felly, beth sydd angen i ni wneud yn gyntaf yw i ddarllen y 2 ddarn. Mi wna i ddarllen yr un gyntaf i chi. Iora Wyn, Tachwedd 17/1993. Y gwyliais fy ngwlad yn chwarae pêl-droed am y tro cyntaf erioed. Fyddwn i ddim wedi mynd i'w cefnogi ond ni bai bod fy nghariad newydd wedi cynnig tocyn i mi, a minnau'n ceisio creu argraff. Roedd angen i Gymru giro Romania ar mewn cyrraedd rownd derfynol prif bencampwriaeth pêl-droed am y tro cyntaf oddi ar 1958. Doeddwn i ddim yn deall pwysigrwydd y gêm, ond fe deimlais y siom pan fethodd Paul Bodin y gic os moten a chwarae gobeithio yn Cymru. Bydd echeuais i fynd i fwy a mwy o gemau a dod i arfer ato'r calon o golli. Flwyddyn yn ddiweddarach, roeddwn i wedi priodi'r cariad ac fe gafodd Iwan deithio i 99% o gemau oddi i cartref Cymru. Roedd ef a'i ffrindiau wedi bod yn hynod ffyddlon wrth ddilyn y tîm. Roedd amod wrth gwrs i holl tripiau'r dynion oddi cartref, sef bod y gwragedd yn cael trip pe bai Cymru ryw ddydd yn cyrraedd rowndiau terfynol pencampwriaeth pêl-droed. Pan girodd Cymru yn Dora, dechreuodd y cynllunio mawr ar gyfer Ffrainc 2016. Dwi'n fwy na pharod i rhannu profiadau ar gyfryngau cymdeithasol fel arfer, ond methais ysgrifennu unrhyw beth o werth am fy mhrofiad o fod yn Ffrainc ar y pryd, oherwydd yr ofn a fedrwn gyfleu'r gwir deimlad o fod yno. Allai geiriau ddim gwneud cyfiawnder a wefr a brofais yn ystod y mis, ond mi geisiau i wneud hynny nawr.
Bordeaux oedd lleoliad y gêm gyntaf, felly Bordeaux byddai'n cartref yn bythefnos, a hynny mewn abati. Roedd y cynnwrf a Llywenydd ein bod ni o'r diwedd yn mynd i wylio ein gêm, ein gwlad mewn rhif bencampwriaeth yn gwbl drydanol. Roedd pawb yn bwnsio un lle i'r llall, pawb yn siarad fel pwll y môr a chysgu am amhosib. Roedd yr adrenalin yn drech na blinder, roedd hanner Cymru wedi teithio i Bordeaux, ac roedden ni gyd yn yr un stad o euphoria. Tynnwyd lluniau di ri yn ffrindiau yn deuluoedd yn blant gyda'i rieni, yn blant gyda rieni plant eraill yn gymysg o wrth i gyd. Roedden ni yna gyda'n gilydd. Roedd cymaint o Gymraeg i glywed ym mhob twll a chornel y strydoedd Bordeaux. Roedd mwy o Gymru Gymraeg yna nag ar faes yr Eisteddfod ar ddiwrnod y cadeirio. Mi fedra i ddweud bod llawer mwy nag 19% o boblogau stadiwm Bordeaux yn siarad Cymraeg yn noson honno, a roedd hynny ynddo ei hun yn ychwanegu at fawredd yr achysur. Gof bryn a chlywau i'r anthem yn cael rhannu gyda'r fath angerdd beth eto. Eri Iwan aros yn Ffrainc trwy gydol y gemau grŵp, fe fi mi'n gydwybodol a dychwelyd i'r gwaith a sicrhau bod y plant yn cael rhywfaint o addysg. Fe wylion i gêm Cymru yn erbyn Lloegr ar y teledu gartref. Wrth gwrs, dychwelyd i Bordeaux nes i ar bechgyn y penwythnos wedyn. Pe bai Cymru yn llwyddo yn y byd pêl-drod, fyddai gweddill y byd yn gwybod amdano. O bydded i'r gobaith a'r hyder barhau. Dyna ni wybodaeth am Iora Wyn. Ar yr ochr arall, rydyn ni gyda gwybodaeth am Laura McAllister. Felly, mae angen i nawr ddarllen y darn yma ac yna cymharu profiadau Iora Wyn a Laura McAllister. Felly, a wnaethon nhw teimlo yr un ffordd wrth fynd i Bordeaux, a nath y ddau ohonyn nhw fynd i weld y gemau. A ydyn nhw wedi bod yn cefnogi'r gemau ers yn ifanc. Sut mae profiadau nhw'n wahanol? Gewn ni ddarllen Laura McAllister. Wrth i mi deithi adre o'r gêm gynderfynol hanesyddol honno yn Rhaeon, yn llygad-gwch ac yn wan yn emosiynol, teimlai fe dechrau diwedd. Diwedd siwrnau bêl-drod hudol ar Nigryw, ond ar yr un pryd, dechrau deffro hyder cenedlaethol ein cenedl fach ni. Dyna'r mis mwyaf lledrithriol, bendigedig ar dderchog dwi'n ei gofio. Ei fod yn brofiad torfol, mae'n atgofion o Ffrainc 2016 hefyd yn bersonol. Rwy'n meddwl i lawer ohono ni fod yn atgofion o'r Euros yn rhan o siwrnau hir o gefnogi Cymru. Yn bersonol, mae gen i atgofion o gicio pêl a gwylio Caerdydd yn chwarae am y tro cyntaf, a minnau pren mwy na chroten fach. Felly, pam ddaeth i'r gêm gyntaf yn erbyn Slovacia am rydferthwr Bordeaux, dyma'r uchafbwynt i o ddisgwyl. Efallai, mae dyma'r rheswm i fod mor orforeddus. Yr holl brofiad o wersylla gyda fy nheulu a fy ffrindiau agos. Diwrnod y gêm a fy merch yn dawnsio gyda grŵp o Sbeinwyr a brif stryd Bordeaux. Yna'r anthem a minnau'n gwybod sut deimlad i sefyll mewn rhes cyn chwarae pêl-drod. Roedd canu'r anthem wastad yn brofiad emosiynol iawn i mi, fel aelod o'r tîm. Yna'r gêm gyda chip grydd bêl a gôl wych ar Robson Cano, ar y diwrnod hwnnw yn Bordeaux fendigedig, rwy'n i'n teimlo ein bod ar drotho i rhywbeth llawer mwy. Fe i bob un o gemau Cymru yn Ffrainc 2016. Rwy'n i'n teimlo fy mod i wedi aros am y foment hon drwy gydol fy mywyd. Ddaeth y pêl-drod y tu hwnt i'n disgwyliadau. Fe enillodd chwaraewyr Cymru edmygedd cefnogwyr yn fyd eang am eu chwarae cerfydd, eu parodrwydd i ymosod ac am weithio gyda'i gilydd fel grŵp o ffrindiau gorau. Yr Euros ydy'r hwb mwyaf i broffail byd eang Cymru ers cyn cof. Fe ddaeth gorau chwarae cyd chwarae yn fyw, oherwydd iddo lwyddo i ddal yr hwyl optimistaidd a ddaeth o gemau rhag brofol yr Euros. Dechreuodd Cymru feddwl ac ymddwyn fel un genedl, yn gweithio tua'r un nod. Fe gyfreidiodd Cymdeithas Pêl-drod Cymru a chwaraewyr ein hanes, ein dwy iaith a'n etifeddiaeth. Felly, dyna chi wybodaeth am y ddau berson. Ond, y tro yma, mae angen i chi nawr ystyried, wel, beth sydd yn debyg ac yn wahanol. Sut ydyn ni'n mynd i fynd ati i ateb y cwestiwn? Y cwestiwn, cymharwch brofiadau Iora Wyn a Laura McAllister wrth ddilyn tîm Pêl-drod Cymru. Felly, dyma i chi ambell i gwestiwn fydd angen i chi feddwl.
Pa brofiadau sydd gan Euro a Laura? A ydy'r profiadau yma'n debyg neu'n wahanol? Meddyliwch, a cafodd y ddwy ohonyn nhw gyfle i ymweld â Ffrainc ar gyfer yr Euros. A oedd hyn yn debyg? Oedd. Am ba mor hir aeth y ddau i Bordeaux neu'r Euros? Oes yna wahaniaeth rhwng y ddau? Oes angen cynnwys geirfa cymharu bwriadol yn eich ateb? Oes angen tystiolaeth o'r ddau ddarn darllen? Ydych chi'n gallu i ddod o hyd i frawddeg neu ychydig o eiriau sy'n profi ar hyn yr ydych yn ei ddweud? Oes angen cyfeiriad nodweddion arddull? Oes angen esbonio? Oes angen dehongli? Beth sy'n wahanol rhwng esbonio a dehongli? Dyna ambell i gwestiwn fydd angen i chi holi eich hun wrth i chi ateb y cwestiwn. Efallai, petai chi'n gwneud y cwestiwn hyn yn y dosbarth, fe fyddech chi'n cael diagram fen, neu cylch cymharu, ac yna fe fyddech chi'n nodi Euro Wyn ar un ochr, Laura McAllister ar ochr arall, ac yn nodi beth sydd yn unigryw ar gyfer y ddwy ohonyn nhw, ac yn y canol fyddech chi'n nodi beth sydd yn debyg. Mewn arholiad, yn amlwg, dyn ni ddim yn mynd i rhoi diagram fen i chi, ond mae fe'n bosib i chi wneud tabl cyflym ar yr ochr mwyn i chi i drefnu eich syniadau. Ar ôl i chi wneud hynny, mae yna rhaid i chi feddwl, wel, sut ydw i'n mynd i fynd ati i ateb y cwestiwn? Mae sawl dull gwahanol. Fe allech chi creu paragraff ar gyfer Euro Wyn ac yna paragraff am Laura McAllister. Ond, wrth ddefnyddio'r dull yna i ateb y cwestiwn, a ydych chi'n cymharu y ddau berson ar y cyd? Yn amlwg mae hynny yn mynd i colli marciau i chi. Felly, mwyn i chi i ennill y marciau ucha, mae angen i chi i gymharu ar y cyd, yn gytbwys. Yn ôl y darn darllen, mae Euro Wyn yn mynd i Bordeaux mwyn gwylio rhai o'r gemau. Ar y llaw arall, ar y llaw arall, mae Laura McAllister yn mynychu pob gêm bêl-droed yr Euros. Rwy'n gwybod hyn oherwydd chwilio am ffaith o'r darn darllen i gefnogi. Mae hyn yn awgrymu i ni gan bod Laura McAllister yn ymweld â mwy o gemau bêl-droed na Euro Wyn, ei bod hi yn gefnogwr mwy brwd o bêl-droed Cymru na Euro Wyn. Dwi wedi awgrymu rheswm pam mae Laura McAllister wedi mynd i gweld fwy o gemau na Euro Wyn. Enghraifft arall i chi. Dydy Euro Wyn heb gefnogi y tîm bêl-droed ers fod yn ifanc, fe nath hi ddechrau cefnogi tîm pêl-droed Cymru pan wnaeth hi briodi. Ar y llaw arall, fe nath Laura McAllister cefnogi pob gêm ac wedi gwneud ers iddi fod yn groten ifanc. Unwaith eto, mae hyn yn awgrymu bod Laura McAllister yn gefnogwr mwy brwd na Euro Wyn. Felly, mae angen i chi i edrych beth sydd yn debyg rhwng y ddau ddarn, beth sydd yn wahanol rhwng y ddau ddarn, ac yna llunio paragraff ar gyfer. Fe fydde fe'n dda petai chi'n defnyddio ffaith o ddarn darllen 1, gair gymharu, ffaith o ddarn darllen 2, ac yna
dehongli. Dehongli, esbonio beth mae hyn yn dweud wrthoch chi am y bobl. Ydy yn rhoi mwy o wybodaeth i chi. Iawn te, ar y sleid nesaf, mae yna enghraifft o ateb. Dwi am edrych ar yr enghraifft ac yna ystyried, wel, ydy hwn yn enghraifft da, neu a oes modd i ni wella. Fe gewch chi'r ateb cyn diwedd y sesiwn, ac hefyd mae yna enghreifftiau o sut allwn ni i wella fe nes ymlaen. Ond mae modd i chi hefyd i rhoi saib i'r fideo ac yna fynd ati i ateb y cwestiwn a'i gymharu ar y diwedd. Iawn te, enghraifft o ateb. Mae'n amlwg gweld yn o'r ddau ddarn darllen bod Iora Wyn a Laura McAllister yn gefnogwyr brwd o bêl-droed yng Nghymru. Yn ôl Iora Wyn, roedd yn brofiad anghredadwy wrth iddi ddim cyfleu'r gwir deimlad o fod yno, gan ei fod yn teimlo fel breuddwyd hudol. Yn debyg i hyn, mae Laura McAllister yn defnyddio'r nifer o ansoddeiriau hudol mwyn disgrifio ei phrofiad fel lledrithiol, bendigedig a ddwerchog. Mae'r holl ansoddeiriau yma'n cyfleu delwedd optimistaidd yn ôl barn yr awdur. Mae Iora Wyn a Laura McAllister yn cyfeirio at cynnwrf yr ymwelwyr, brwd yn Ffrainc, gan gynnwys y ddwy ohonynt. Yn ôl Iora Wyn, roedd pawb yn bownsio un lle i'r llall, pawb yn siarad fel pwll y môr. Mae hyn yn pwysleisio pa fath o atmosffer oedd yn Ffrainc. Yn debyg i hyn, mae Laura McAllister yn disgrifio'r brofiad torfol, wrth iddo fod yn uchafbwynt i oes o ddisgwyl. Felly, mae'r awduron yn cytuno bod y profiad yn Ffrainc yn gwerth ei chweil wrth glywed yr iaith Gymraeg yn cael ei siarad yn glir yma wrth y gynulleidfa. Ar ddiwedd y ddau ddarn, rydym yn darganfod gwahaniaeth rhwng y ddau awdur, gan wnaeth Laura McAllister ymweld â ffôn gêm yn Ffrainc yn wahanol i Iora Wyn, lle gwnaeth hi weld un gêm yn unig. Ar y llaw arall, mae'n disgrifio profiad y ddau awdur yn debyg ac yr un mor hudol trwy gydol y ddau ddarn yma. Felly dyma i chi enghraifft. Wel, os newch chi edrych ar y cynllun marcio, beth sydd angen i ni wneud? Dim marc, dim i'w obrwyo. Ateb un marc. Ateb syml sy'n dangos ei gallu i dynnu ambell ffaith o'r darn darllen. Crynhoi profiad, ond heb gyfeirio'n benodol. Wel, mae'r darn wedi gwneud hynny. 2 farc. Nodi rhai o brofiadau'r ddwy, ond ddim yn cymharu'n pasol. 3 ffaith yr un. 3 marc. Dechrau cymharu'n fwriadol. Brofiadau amlwg y ddwy. 4 ffaith neu fwy yr un. 4 marc. Cymharu profiadau yn gyson gan gyfeiriad wybodaeth fwy heriol o'r darnau darllen. Fel ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin, mae yna linell goch. Mae'r linell yma yn pwysleisio gwahaniaeth rhwng y 4 marc gyntaf a'r 4 marc mwyaf uchel. Ar gyfer y 4 marc gyntaf, does dim sôn am y gair dehongli. Mwyn cael mwy na 5 marc, mae'r rhaid i chi ddehongli. Mae'r rhaid i chi geisio esbonio beth mae'r bobl yma yn ceisio dweud. Felly, ystyriwch, pa farc y byddech chi yn rhoi i'r enghraifft rydym newydd ddarllen? Felly, ydy'r darn yn cyflwyno ffeithiau? Ydy. Oes yna defnydd o geirfa cymharu? Yn debyg, yn wahanol. Ydyw yn cyfeirio at yr ail ddarn darllen? Oes yna ymdrech i ddehongli? Oes. Mae yna ymdrech i ddehongli. Mae e'n ceisio esbonio, ond dydy'r person yma heb gyflwyno digon o wybodaeth a cyfeirio at y darn darllen yn ddigon. Mae angen mwy. Fe welwch chi ar y sleidiau nesaf sydd yn dilyn. Y sleid, yr ateb wedi cael ei danlinellu a ddadansoddi. Fe allwch chi weld yr holl ddefnydd o eirfa cymharu.
Y ffeithiau o darn darllen 1. Y ffeithiau o ddarn darllen 2. Y tystiolaeth, y resbonio ac yna y dehongli. Fel allwch chi ddweud, fel allwch chi weld, y dehongli sydd yn gadael yr ateb yma I lawr, ond mae yna ymdrech I ddehongli, ond mae angen mwy. Mae angen I gyfeirio at fwy o wybodaeth yn y darn darllen, a hefyd dehongli mewn mwy o fanylder. Yn dilyn ar y sleidiau yma, fe gewch chi gyfle I edrych ar sut I ateb y cwestiwn, ac yna I wella yr ateb enghreifftiol. Fel allwch chi weld, y dehongli sydd gyda'r croes. Dyna le sydd angen I ni wella. Un enghraifft sydd wedi cael I nodi fel dehongli. Pwysleisio pa fath o atmosffer oedd yn Ffrainc, ond dechrau dehongli sydd, a dehongli arwynebol iawn. Felly mae angen datblygu fe mwyn ein bod ni yn yneru at y marciau uwch. Iawn te, craffu ar baragraffau. Dyma I chi enghreifftiau o sut allwch chi wella yr ateb. Felly, yn y bocsys D ar yr ochr, dwi wedi mynd ati mwyn ceisio feddwl, wel, beth all y disgybl yma neu'r enghraifft yma nodi mwyn iddyn nhw I gyrraedd y marciau uwch. Felly, yr enghraifft gyntaf, mae'n sôn am y profiad. Ac yna dwi wedi ychwanegu pwysleisiau hyn neu bod yn credu bod yn brofiad byth gofiadwy ac mae'n wahanol I bob profiad arall. Felly bach fwy. Yr ail enghraifft. Sôn unwaith eto am yr ansoddeiriau mwyn cyfleu y delwedd optimistaidd, ond mwyn ychwanegu, awgryma ar optimistaidd, nid oedd hyn yn brofiad arferol, ac yr oedd yn wahanol i'r arfer. Dim dyma beth oedd Laura McAllister yn disgwyl o ddydd I ddydd. Mae'r defnydd o fwy nag un ansoddau sy'n pwysleisio'r un teimlad yn ychwanegu at hyn. Ac yna, fe welwch chi unwaith yn rhagor ar y sleid yma gyfle eto I ddatblygu. Y pwynt nesaf, maen nhw'n cymharu y cynnwrf. Mae'r ddau ohonyn nhw yn cyfeirio at y cynnwrf. Mae Iolo Wyn yn cyfeirio eto fe pan mae pawb yn bownsio un lle i'r llall. Ac yna, mae hi'n dechrau dehongli yn dweud bod yn pa fath o atmosffer oedd yn Ffrainc, ond mwyn dangos dealltwriaeth well, mae angen fwy o wybodaeth. Felly awgryma'r idiom siarad fel pwll y môr bod pawb yn gyffroes, ac oedd hyn yn ychwanegu at y dathliadau. Awgryma hyn hefyd fod gan Iolo Wyn a Laura McAllister falchder enfawr dros eu cenedl. Maen nhw gyda balchder. Yn debyg, mae Laura McAllister yn disgrifio'r brofiad torfol, ac yna maen nhw'n dechrau dadansoddi gan ddweud mae'r awduron yn cytuno bod y profiad yn Ffrainc yn gwerth ei chweil wrth glywed yr iaith Gymraeg yn cael ei siarad yn glir yna wrth y gynulleidfa. Pwysleisio ar ymladrodd oes o ddisgwyl bod hyn yn brofiad anarferol i'r Cymru, ac oherwydd hyn, roedd pawb yn gyffroes ac oedd dilynwad y Cymru yn gryf ar hyd y lle. Y paragraff nesaf. Ar ddiwedd y ddau ddarn, rydym yn darganfod gwahaniaeth rhwng y ddau awdur. Gwnaeth Laura McAllister ymweld â phob gêm yn Ffrainc, yn wahanol I Iolo Wyn lle gwnaeth hi weld un gêm yn unig. Wel, beth mae hynny'n awgrymu I ni? Wel, awgryma hyn I ni fod gan Iolo Wyn gyfrifoldebau yng Nghymru oedd yn ei hadal hi rhag aros yn Ffrainc. Mae hefyd yn awgrymu bod Laura yn gefnogwr mwy brwd o'r tîm ac yn cefnogi'r Cymru i'r carn gweithaf cyfrifoldebau eraill. Ar y llaw arall mae'n disgrifio profiad y ddau awdur yn debyg ac yr un mor hudol drwy gydol y ddau ddarn yma. Pwysleisio hyn fod y ddau yn gefnogwr brwd ac yn teimlo'n anrhydedd ei bod nhw'n Gymru. Felly dyna I chi ateb sydd wedi cael ei addasu mwyn ychwanegu mwy byth o ddehongli. Nesa, gyfle I chi I fynd ati mwyn ateb cwestiwn arall. Y tro yma,
cyn bapur 2018 uned 2, a tro yma y thema'r papur oedd ffasiwn. Ac felly mae'r cwestiwn yn edrych ar Huw Fash a hefyd Osian Huw Williams, ac oedd rhaid i chi gymharu yr hyn rydych chi'n ddysgu am y profiadau. Iawn, felly dewch o hyd i 2 rwbeiro gwahanol gan ddefnyddio darnau darllen uwch-chwaraewch tanlinellwch bopeth sy'n debyg rhwng Huw ac Owain mewn un lliw ac yna pethau sy'n wahanol mewn lliw arall. Y cwestiwn, cymharwch yr hyn rydych chi'n ei ddysgu am Huw Fash ac Osian Huw Williams, dylech ddefnyddio gwybodaeth o'r 2 ddarn darllen. A beth sydd gyda ni yw yr enghraifft o'r papur o'r cynllun marcio. Tro yma 7 marc oedd y cwestiwn yn werth. Ac ar gyfer y rhan gyntaf, unwaith yn rhagor, y 4 marc gyntaf a darw gwybodaeth oedd angen i chi wneud. A gymharu'n eitha cyson. Ond ar gyfer 5 i 7 marc, oedd yna rhaid i chi i gymharu yn fwy eiddfed a hefyd dangos yr elfen o ddehongli. Felly dyna gyfle i chi i fynd ati yn unigol mwyn ymarfer ateb y cwestiwn. Unwaith eto, fe allwch chi wneud tabl, yn nodi profiadau beth sy'n debyg ac yn wahanol rhwng y 2. Cofiwch, fe fydde'r arholwyr yn derbyn atebion syml fel bod y 2 yn ddynion, bod y 2 yn hoffi ffasiwn, ond hefyd mwyn cael y marciau uwch, fe fydde disgwyl eich bod chi yn nodi y pethau mwyaf anodd. Ac yna nodi y dehongli. Mae yna enghraifft arall o gyn bapur, fe allwch chi fynd ati mwyn ceisio eich hun, ond cyn i ni wneud hynny, mae yna enghraifft o ateb ar gyfer y cwestiwn yma hefyd. Felly, ar y sgrin fe welwch chi bod enghraifft o ateb. Tro yma, fe allwch chi fynd ati i danlinellu yr atebion gan ddefnyddio yr allwedd ar yr ochr. Dyma enghraifft o ateb, darllenwch yr enghraifft, marciwch yr enghraifft gan ddilyn y cynllun canlynol. Felly, dwi'n disgwyl eich bod chi yn nodi geirfa cymharu, darn darllen 1, darn darllen 2, ble mae'r tystiolaeth, esbonio ac yna y dehongli. Cofiwch mae yna modd i chi i atal fideo yma ac yna gwneud y gwaith a dod nôl ati. Felly, os newn ni fynd mlaen ac edrych ar yr ateb, felly dyma sut nath yr ymgeisydd lwyddo. Fe wnaethon nhw nodi gwybodaeth am Huw ac Osian, defnyddio geirfa cymharu, defnyddio tystiolaeth neu enghreifftiau darn darllen, ac yna esbonio. Ond yn anffodus, mwyn cael y marciau uchel yn y papur, ni wnaethon nhw lwyddo i ddehongli a cymharu. Felly dyna le mae angen i'r person yma i wella. Felly, y pethau sydd angen i ni wneud, cyflwyno gwybodaeth mwy manwl, dehongli ac yna cymharu'n effeithiol. Os newch chi edrych ar yr enghraifft yma, mae 2 bargraff glir, un sy'n sôn am Huw a'r llall sy'n sôn am Osian. Bod yna enghraifft o gymharu, os mae yna ddefnydd o ar y llaw arall, yn debyg, yn ychwanegol, dydyn nhw ddim yn cymharu'n gytbwys. Dydyn nhw ddim yn dweud un peth am Huw ac yna cymharu hynny gydag Osian. A dyna'r enghreifftiau gorau ar gyfer y math yma o gwestiynau. Felly, dyna i chi ffordd o grynhoi, cyflwyno gwybodaeth mwy manwl, dehongli ac yna cymharu'n fwy effeithiol. Mae modd i chi geisio wella'r ateb enghreifftiol, efallai byddai modd i chi fynd ati i wneud y dasg yn unigol, neu fe allwch chi ddefnyddio'r ateb yma ac yna ail ysgrifennu eich dewis chi. Yna,
crynodeb I chi ar beth sydd angen I chi wneud, cyflwyno gwybodaeth mewn manwl, tynnu sylw at fwy o wybodaeth o'r darn a dyfynnu'n gyson. Yr ail beth, cymharu'n effeithiol, cymharu ddau berson trwy gydol y darn. Ar un llaw mae Huw wedi treulio blynyddoedd mewn coleg, ar y llaw arall cerddor y diosian. Dehongli ac yna awgrymu beth mae hyn yn golygu I ni. Felly, yn olaf, dyma I chi gyn papur Tachwedd 2021. Dydyn ni ddim yn mynd I gymryd llawer o amser I fynd trwy hwn heno, ond mae croeso I chi I fynd ati I ddarllen yr darn y darllen yma ac yna ceisio ateb y cwestiwn yn unigol. Dyma gyfle I chi I weld. Felly, nofio gyda siarcod rhythiol oedd un o'r darn y darllen, ac yna'r darn darllen arall, dewch I ddysgu am y gofod a'r ser. Felly, dyma I chi gyfle I fynd ati I ddarllen. Y cwestiwn ar gyfer y papur yma oedd, cymharwch hyn rydych chi'n ei ddysgu am y profiadau yn nofio gyda siarcod rhythiol a dewch I ddysgu am y gofod a'r ser. Cofiwch ddefnyddio tystiolaeth o'r darnau darllen I gefnogi'r ateb. Ac mae'n bwysig I nodi bod yr ateb yma yn werth 7 marc. Mae angen I ni geisio eri at tua 4 neu 5 marc mwyn gwneud yn dda. Gorau byth petawn ni'n gallu cael y 6 neu 7, ond mae'n bwysig ein bod ni'n dangos ein bod ni'n deall y strwythur I ateb y cwestiwn o'r fath, ond hefyd ein bod ni'n gallu ychwanegu dehongli hefyd. Dyna lle rydyn ni'n derbyn mwy o farciau. Felly, ar y sleidiau sy'n dilyn, mae gen I 2 enghraifft byr. Enghraifft 1 yn gyntaf, cynllun marcio Tachwedd 2021. Fel allwch chi weld, ar ddiwedd y cynllun marcio, mae e'n nodi I ni taw 1 tic yn golygu pwynt o darn darllen 1, ac yna 2 tic yn cyfeiriad pwynt allan o'r ail darn darllen. C ar gyfer cymharu a D ar gyfer dehongli. Dyma'r nodi mae'r arholwyr yn ei defnyddio mwyn marcio eich gwaith chi. Ac felly, ar ôl gwneud hynny, maen nhw'n defnyddio i'r cynllun yma ac yn cyfeirio at y cynllun yma mwyn ceisio penderfynu ar ba farc yr ydych chi. Y fwyaf o ticiau a llythrennau yma, gorau gyd yw'r marc. Ac felly, mae'n bwysig ein bod ni yn ystyried. Does dim byd yn eich stopyd rhag ateb y cwestiwn ac yna a nodi eich gwaith eich hun mwyn ceisio gweld, wel, ydw i'n gallu dod o hyd I enghreifftiau o ddehongli. Edrychwch, y tro yma, mae rhaid 3 marc yw'r uchaf ydych chi'n gallu ennill os nad ydych chi yn dehongli. Mwyn derbyn 4 marc, mae rhaid I chi I ddangos dechrau dehongli. Felly, enghraifft 1. Dyma'r enghraifft I chi. Gallwch chi darllen e. Ac yna, mae yna gyfle I chi yn nodi y wybodaeth. Yn amlwg, rhan o ateb yw hwn, ond mae'n dangos I chi y strwythur sydd angen. Ac os newch chi edrych, allwch chi weld bod modd I chi uwchreio y 3 rhan, sef effeithiau o'r darn y darllen, y cymharu a'r dehongli. Mae'n glir, a petai'r ymgeisydd yma yn cyflwyno yr holl ateb gan ddilyn y strwythur yma, fe fydden nhw'n cael marciau da. Yr ail enghraifft. Darllenwch dros yr enghraifft. Ydy'r person yma yn cyflwyno o'r ffeithiau? Ydyn nhw'n cymharu? Defnyddio geirfa cymharu? Ydyn nhw'n dehongli? Ydy'r cymharu wedi cael ei wneud ar y cyd? Cymharu'n bwriadol. Ffaith 1, cymharu, ffaith 2, dehongli. Wel, os newch chi edrych ar yr ateb, wel, ydy. Mae yna enghraifft. Ffaith 1, y melyn dy'r tic, y gwyrdd, y dehongli, y glas, y a'r cymharu,
melyn yr 2 tic, yr ail ddarn darllen, ac yna y dehongli. Mae yna dipyn o ddehongli. Dyma enghraifft o ddehongli fanwl sy'n mynd i alluogi chi i gyrraedd y marciau gorau. A mae rhaid parhau cyflwyno cymaint o ffeithiau phosib a ceisio anelu at o leia 5 pe sydd yn debyg neu'n wahanol mwyn cael y marciau gorau. Felly, dyma gyfle i chi fynd ati i ateb y cwestiwn. Mae'r darn y darllen gyda chi a hefyd y cwestiwn. Defnyddiwch enghreifftiau i'ch helpu mwyn i chi gael y marciau gorau. Felly, i gloi, y mathau o gwestiynau darllen sydd i gael yw agwedd yr awdur, bwriad yr awdur, cyfuno gwybodaeth, crynhoi a chymharu. Yn ystod y sesiwn heno, rydym wedi canolbwyntio ar y sgil cymharu. Fe fydd y sgil cymharu yn ymddangos yn y papur tachwedd Cymraeg, gan mae hynny yn wybodaeth o flan llaw, ond mae e'n bwysig eich bod chi'n gallu ateb pob cwestiwn. Ac ar gyfer 1-3, does dim wybodaeth wedi cael ei gyflwyno ar ba sgil mae'r cybac yn ei archwili. Felly, pob lwc i chi ar gyfer y unedau 1, 2 a 3, a diolch i chi am wrando, ac os oes gennych unrhyw gwestiwn, allwch chi holi nawr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Miss Jones, am y sesiwn hynod o gynhwysfawr yna a diddorol iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Gobeithio bod y sesiwn heddi wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Mae yna y cwestiwn ag ateb, mae yna wybodaeth ynglyn â os ych chi eisiau mwy o gyswllt gyda ni, yna'n sicr mi allwch chi wneud i ni am yna ddolen yna ar eich cyfer chi. Bydd sesiwn wythnos nesaf canolbwyntio ar 1-3 TGAU Cymraeg, sef ysgrifennu llythyr ac ysgrifennu adolygiad. A gobeithio y welwn ni chi y bryd hynny. Diolch yn fawr iawn i chi a noswaith dda.